Soy Estela Maris Maturana, soy odontóloga y hoy vamos a hablar de bruxismo. El bruxismo es el acto compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ningún interés funcional. El estrés y la ansiedad son las causas más frecuentes de bruxismo. Se estima que el 80% de la población, adultos, niños, adolescentes, en algún momento de su vida han tenido episodios de bruxismo. Este es muy nocivo tanto para el periodonto, para el músculo, como para los dientes. Existen dos movimientos al bruxar, el apretamiento en sentido vertical y el rechinamiento en sentido horizontal, siendo este más nocivo. La manifestación clínica más común es el desgaste de las superficies dentarias, que pueden producir sensibilidad, hasta fracturas dentarias. Se pueden desprender restauraciones y pérdida del esmalte dental a nivel de los cuellos dentarios. El bruxismo produce un exceso de ejercicio en los músculos masticadores y en las articulaciones mandibulares, pudiendo aparecer dolor, chasquido en las mismas, hasta el dolor de cabeza y dolor cervical. El bruxismo puede ser tanto diurno como nocturno, siendo este último más frecuente y suele pasar desapercibido. El odontólogo va a confeccionar placas o férulas que van a recibir toda la fuerza descargada durante el bruxismo para evitar que le lleguen a las piezas dentarias. Las mismas se confeccionan en resinas transparentes a la medida del paciente y van a ayudar a posicionar a la mandíbula, evitando el desgaste dentario, fracturas, relajando a los músculos masticadores y protegiendo las restauraciones. Este es el tratamiento más efectivo para el bruxismo. No dudes en consultar.